Die Reise der schwarzen Sonne. Soll schön sei, hab ich gehört. So, jede Menge Munition. Batterien, die keiner braucht. Toll, schön, fünf Kugeln. War großzügig. Pass auf, da bin ich gekommen. Und wo möcht ich jetzt hin? Da rein? Agent Blazkowicz, you have an annoying tendency to appear at the worst possible moment, which is why I have taken certain precautions. Beautiful, isn't it? Such raw, unbridled power. It destroyed the Suhl civilization. But where they failed, we will succeed. I have the technology to control it. And our first demonstration will be on the city of Eisenstadt. After that, I will destroy all that stands in my way. The world will fall on its knees before the Third Reich. A shame you won't get to see the swastika flying proudly over Washington, D.C. Hans, kill him! And this time, do not fail me! Jawohl. Auf Wiedersehen, Blazkowicz. Auf Wiedersehen, ein gutes Foto. Guten Tag, Blazkowicz. My medallion is just as powerful as yours. So now Der Boss der 1000 Tode. You're wasting your time, mannequin. Moment, die Deckung brauch ich. Wo ist? Mit dem Raketenwerfer. Geht schon mal gut los. Das war der erste Tod. Der zweite folgt gleich. Wollen wir in Deckung bleiben, wenn möglich. Ja, gut, gut dabei. Not looking good for you, America. Baby, opstohn. You're wasting your time, American! Tady zrovna leží. Běž jo. To je fix. To je fakt na kugl. How about we do that again? Oh, Scheiße. That should have killed you, Blazkowicz. Ej, gib die ab, gell? That should have killed you, Blazkowicz. Oh Gott, da bleibt Luigi. You'll never get through this shield. Wo ist die Energie? Da ist. Lucky shot, Blazkowicz. But the Black Sun machine will save me. Ha! I know you too well, Blazkowicz. Hans, die Hose hat mir billig. Go ahead. You destroy both our shields. Ha! You fool, Blazkowicz! I will kill you for this! Da hat Hans Große pulverisiert. No shields? Well, I don't need one since I can alter time itself. Was sagt er? Where are you hiding, Blazkowicz? It's time to die. It's time to die. Geht gut. Good for you, American. Okay, lieber. Alter, einfach den Prügel aus. Und immer frei Bahn. It's not looking good for you, American. Da kommt er. Wenn er kommt, okay. How about we do that again? Ja, Plasma, bringt dir was? Too bad you're so slow. Hansi, hier du. What's wrong, Blazkowicz? Scared? Wo ist er? Komm, ich bleib ein bisschen. Also, sicher. Der fix, das Zahnradl. I'm much faster than you. Hier doch. Jawohl, das war aber gut. How about we do that again? Wo schaut der Leitung aus? Mit dir, Bock. I'm much faster than you. Jawohl, jo, jo. Not on me yet. Der flinke Sülze. Here I come. Ich hab eine Idee, wo du da. Wenn ich durchgehe. Wenn ich durchgehe. Good for you, American. Weil dann bin ich Sieger. Hansi, geh doch. Komm doch nicht drüber. Yet. Yet. Die on me yet. Meister Große, geh doch. Beschütze die Hose. I'm going to enjoy crushing the life from your body. Soon your luck will run out. War gut? Then I will. Ah! I know you won't destroy your time. Reparatur, ne? Don't do it, Blazkowicz! Stop, you idiot! Du trotzdem. Ja! Blazkowicz! You son of a bitch! I'm not done with you yet! Oder jetzt 100 Meter noch mehr. Pass auf. Was passiert jetzt? Weil ich wird ein bissel gar bizarr. Noch runter, oder was? Auf eine neue Runde mit Meister Große. Da gibt Munition, gell? Das heißt, es gibt da was. Zu meinem Leid. Hansi, wie schaut denn aus? Wir können uns einfach drum und Freund werden. Ich glaub, ein Freund möchte ich nicht haben. Überhaupt nicht. Der steht da drum schön. Oh, Scheiße. Jawohl. I'm going to Was ein guter Plan. Da trifft er mich, oder wie? You're just one man, Blazkowicz. Nicht ernst. Weil er gleich The Third Reich. I thought you were better than this. Da, nur speichern, glaub ich mal. Oh Gott. Why are you hiding? Da tobt der Affenzirkus. Get out here and fight me! Da ist einmal Hansi. Ich such die Verlierer. Moment, Geduld. Jeder gibt noch. You coward! Drei noch. Stop hiding, you coward! So, flieget in die Ferne. Hier geht's runter. This is fun! Bringt das was? Don't die on me yet! Digga. You're just one man, Blazkowicz. You can't defeat the Third Reich. I don't need a crystal to destroy you. Geht die dumme Sau da vorn? Pass auf, nein, Pumpflaschen. Weiter geht's. You can do. Hat das gesessen schon, oder? Bei der Treppe da rum. Destroy the machine. Wo ist das Klump? Da bin ich wieder rum. Hansi, wie schaut's aus? Nein, unten. Kill Hans Große. Versuch ich die ganze Zeit schon. Ich tipp grad nix. Now! Heiliger. It hurt, Blazkowicz. Is this the best you can do? Was ein Boss, Alter. Ja und, wo ist er? Come up and face me, American! Don't die on me yet! Scheinwerfer oder auf das Ding schießen? Weil ich keine Sau, gell? Stop hiding, you coward! Wir schießen mal auf ihn. Wird schon was bringen, oder? Looking good for you, American! Can this be? You're nothing but a weak American! Nein! Was sagt er? This cannot be. Drauf, jawohl. Ha! You think you're... Don't you dare touch me! Filthy... Maul. You can't win! Do you hear me? You can't win! Lästige Sau. Escape to the Zeppelin. Das ist auch noch. Komm, Achterbahn. Die Hütte brennt. Den hat er auch noch die Fresse poliert. Ja, das ist ja, was ein Abgang. So richtig amerikanisch. Also, ich würd mal sagen, Wolfenstein ist zerstört.